Siniya nukya kaisa beremni birnai yongni jwngjalo Atharamura amchaini Mongia kami blockni Dalbidal kamini tongkusung lukurok siniya o birnai yongno kharwnani bagwi hor mwswngwi hokodum rwmani bai hor sal katinani nango kamini lukurok. Obo hai kheno o yong bai warjagwino kamini lukurok dalbidal bemar bai manjakmani koktwma. Patimungno twiwi haste tei ADC haphangno nangmani saktharmung naharnani bagwi koimung narwkha Atharamura amchaini tongkusung lukurok. Khaksa phaising obo hai watwini jorao bolongni gana gini o tongnai hachwk amchai rogo nukjago thampuini bangmari. Aboni sakao se lai thangnai kisaswk hati romwi Mongia kami blockni bisingo khopjaknai Atharamura amchaini dalbidal kami rogo nukjakha siniya nukya kaisa beremni birnai yongni bangmari. Siniya nukya o birnai yongni jwngjalo Atharamura Mongia kami blockni dalbidal kamini tongkusung lukurok. Siniya o birnai yongno kharwnani bagwi hor mwswngwi hokodum rwmani bai hor sal katinani nango kamini lukurok. Tamoni bagwi hwnmale hoko rwmani bai simino kharo siniya birnai o yong. Abo hai kheno o yong bai warjagwino kamini lukurok dalbidal bemar bai manjakmani koktwma. Amchaini lukurokni khuktwi sawi mankha, Atharamura 48 mile ni Krishnamani Riyang Chaudhary Para, 47 mile Kumar Rai tei Karkori Para, 41 mile ni Raihamcha, Nunachhora, Kakrachhora, Haludia, Twikormo, Uttor Gokul Nogor, Nobajoy, Uttor Maharanipur ADC village no khobwi 45 tei 43 mile amchai gwnangwi siniya nukya kaisa beremni o yong nukjakmani koktwma. Patimungno twiwi haste tei ADC haphangno nangmani saktharmung naharnani bagwi koimung narwkha Atharamura amchaini tongkusung lukurok. কামড়ায় তো এতে লাগে, রাত্রে ঘুম তো ঘুম যায় না বেশি, ইয়া পোক কামড়ায়, ওই যে ছোট ছোট পোক আর কি, ওই কালা কালা আর কি, এটা লাগিয়া। তোমরা কি ব্যবস্থা করো? ব্যবস্থা তো মানে পোক পোক তো যাইতে ধোঁয়া ধোঁয়া লাগে আর কি, ধোঁয়া ঠোঁয়া কিছু লাগে, দিলে তো যায়, তাই তো যায় না আর কি। এই পোকগুলো কামড়াইলে কি হয়? তো বুঝতে কামড়ায় যে ওই যে গোটা গোটা আর কি, ছোট ছোট ওই পোক কামড়াইলে তো। আর ম্যালেরিয়া জ্বর তো ও পায় কয়েকজন তো ম্যালেরিয়া পায়, এটা লাগে আর কি পোক কামড়ায় তো। মানে জ্বর তো জ্বর, মানে শরীর খারাপ হয়। হয়। তো সরকার থেকে কোনো ব্যবস্থা গ্রহণ করে না? সরকার থেকে তারা ম্যালেরিয়া গিয়া চেক করে আর কি, পাহাড় গিয়া গিয়া চেক করে। এমনিতে সরকার থেকে বা কোনো ওষুধ টষুধ দেওয়া হয়নি যে স্প্রে করেনি? পায়, কিছু কিছু পায়। মানে বাড়ি বাড়ি গিয়া স্প্রে করেনি? না। স্প্রে করা হয় না? না, না। তো আপনারা সরকারের কাছে কি চান? সরকার থেকে কি তা চাই, আর আমরা এলাকার ভালো চাই আর কি, কিছু কিছু। Hasteni kisajak sinai nuknai lukurokni khakamung, haphangni bwkhaktwi amchai gwnangwi DDT spray tei bleaching powder spray khlaimani bisingtwi siniya nukya birnai o yongni yakni yogwi mannai Atharamura amchaini lukurok hwnwi. Patimungno twiwi bwskangni salo amchaini jwngjalo kwlaijak lukurokni bagwi haphangni bwkhaktwi bobo hai saktharmung naharjaknai abo joraono kok sanai. Teliamurani simi Hironmoini kokthum, Chini Khorang.